Beth ydy hanes clwb pêl-droed merched Pwllheli? O, lle ti'n fi ddechrau? Dwi'n chwarae wanes dros 20 mlynedd. Pan nes i ddechrau, o'n i'n gorau chwarae pêl-droed, o'n i'n chwarae fo'r hogia, to do'n am digon o genod i wneud tîm. So dwi'n dyn ôl yn bell iawn. So dechrau efo Underet, efo Julia a Debbie oedd yn wneud yn ei adeg hynny. Oedden ni'n chwarae tîm a hogia bob disadwn. So da ni wedi dod yn bell iawn o'n i allu chwarae bob disyl mewn grŵp o, efo grŵp o genod, sef squad cyfa o just genod. So mae hanes y clwb yn mynd yn ôl yn bell iawn o ran hynna. Pwy gychwynodd clwb y merched? Blynyddodd yn ôl, ta 20 mlynedd yn ôl, a adag yn ei Peter Noel oedd yn rhedag ni, a Dylan. Gatha ni grŵp, bob dim merchar oedden ni'n ymarfer, a dweud bod yna ta 50 oedden ni'n troi fyny ar y cae fama bob nos ferchar. So trio torri fo lawr i neud tîm, oedd yn reit anodd, ond oedd just yn neis, oedd fatha escape i'r genod i gyd cadw allan ochr a ffwtsbol efo'i gilydd, carron bach o hwyl. So ia, mynd yn ôl 20 mlynedd yn ôl. Ers pryd wyt ti wedi bod yn aelod y clwb? Fatha ni'n deud gyna, dwi'n aelod o'r clwb ers bron i 25 years. Dwi wedi chwarae pan ma'n i mor ifanc â chi. A wedyn dwi wedi dod i fyny i chwarae yn the 16s. A wedyn pam nes i ddod yn 16, nes i chwarae wedyn i'r tîm merchaid. O, finis lyl, well done, brilliant. So, deud pan ma'n i ta 19, nes i feddwl, o, dos am llawer o gemau i'r genod mae mwy. So nes i just meddwl, o, ti'n meddwl, dwi wedi reoli'r clwb a dechrau hyfforddi'r genod. So, dwi wedi bod yn hyfforddi ac yr rheolwr, dwi'n meddwl, ers 20 mlynedd, a mae'n dechrau danos yna fi. Gilydd, so, un yn ych chi ddod efo fi, Iwan, lle ti ta? So, bych di pasio un ôl ymlaen. Pa mor bwysig ydw i chdi? I fi fel individual, mae pêl-droed yn bwysig uffernol. So, mae o'n helpu fi ddod allan o tŷ, cael amser i fi'n hun. Dwi'n lwcus iawn, dwi'n gweithio efo chi gyd yn yr ysgol, so dwi'n cael ymarfer a hyfforddi chi yn yr ysgol, ond dwi'n cael escape wedyn ar ddysyl pan dwi'n chwarae ffwtsbol. Dwi'n cynrychioli clwb fi, a dwi'n gweld chi, wan, fatha dwi'n ymarfer chi ar ôl ysgol, dwi'n gweld faint o fad a chi mynd, a wedyn illa mewn un blwyddyn neu be bynnag, fydda chi yn chwarae yn yr un tîm a fi. So i fi mae o'n bwysig iawn, mae o'n cadw fi allan o'r rwbl a mae'n cadw chi allan o'r rwbl. Sonia, am eich afbwyntiau clwb, dy atgofion gorau? Dwi'n mynd yr ili hen, so mae yna ddipyn o atgofion da dwi wedi cael efo'r genod yn y clwb. Ond un i fi, swn i ddeud ydy, pam dwi'n mynd yn ôl rhyw 10 mlynedd yn ôl, a nathon ni gyrraedd y Welsh Cup Final, ac i Pwllheli bach i gyrraedd Welsh Cup Final, oedd o'n masif. So oedden ni chwarae cair dydd, ia. A do'n i'm yn gwybod adeg hynny, ond oedden ni ar y cae na ac oedden ni chwarae yn erbyn tîm am fatha genod mowr. A ŵan dwi'n sbio math gen ti Jess Fishlock, Lauren Dykes, a mi o'na un arall, a mae'r genod yna ŵan yn chwarae i Cymru, a maen nhw'n advocat masif i pêl-droed merched ydy. So do'n i'm yn gwybod pan o'n i'n 17-18, bod fi'n cicio pêl ar y cae na ac yn taclo rwy'n fatha Jess Fishlock, sydd yn masif i merched ŵan efo pêl-droed. So eich afbwynt fi ydy chwarae yn erbyn y chwaraewyr fel yna.